Камчатка пуллисем курав центрӗсем паха, усӑллӑ та техӗмлӗ тӗрлӗ ҫимӗҫпе пуян. Пулӑ таврашне кӑмӑллакансене кишуч, лосось, омуль, семга тата ытти тутлӑ пулӑсене сӗнеҫҫӗ. Уйрӑмах чавыча пулӑ чылай туянакан кӑмӑлне каять, палӑртаҫҫӗ сутӑҫсем. Хит продажи у нас чавыча. Пурте кӑмӑлласа туянакан пулӑ вӑл пирӗншӗн чавыча. Питӗ ҫемҫе те тутлӑ, ҫӑварта ирӗлет тейӗн. Вӑл питӗ усӑллӑ. Хӑй тӗллӗн ҫитӗннӗ пулӑ ятарласа ӳстермен. Пӗр-икӗ пӗчӗк татӑк ҫисенех организм усӑллӑ та паха витаминсемпе пуянланать. Чавыча – лосось йӑхӗнчи пысӑк паха пулӑ. Лосось ҫемйинче патша пуллийӗ теҫҫӗ ун пирки. Ахальтен мар. Ӑна ятарласа ӳстермеҫҫӗ, вӑл хӑй тӗллӗн тинӗсре ирӗклӗн ҫитӗнет. Ҫакна май вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Чавыча пуллин вӑлчи Б, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян. Вӗсем куҫшӑн, сыпӑсемшӗн, юн тымарӗсемшӗн питӗ усӑллӑ. Чавыча пулӑ вӑлчине те кунтах туянма пулать. Вӑл шултра та пысӑк пӗрчӗллӗ. Пуллисем те пӑхма кӑмӑллӑ. Хӑш пулли ҫине пӑхан, хӑш илме кӑмӑл пур. Мӗнле каласан, пуллисем ӗнтӗ ҫисе курман ҫак пулӑсене хам паян кунтан. Ну, ҫисе пӑхас пулсан илемлӗ курӑнать, ҫиме пулать. Пулӑ юрататпӑр, питӗ лайӑх, организм валли усӑллӑ. Пӗтӗмпе куравра 35 тӗрлӗ пулӑ тӑварлани те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмлени те пур. Пулӑ тӗтӗмленӗ чухне ҫут ҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Ҫакӑ усӑллӑ ҫусене упраса хӑварма пулӑшать. Пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ тӗтӗмленсе тухать. Камчатка пуллисем питӗ тутлӑ. Эпир ну ик уйӑхра пӗрре ҫиетпӗр. Ҫӗн ҫула икра илетпӗр яланах. Усӑллӑ. Унта мӗн кӑна ҫук, омега вон. Рыбий жир, омега-2, омега-5. Ман упӑшка юратать скумбри. Эп юратап самый хаклине. Мӗнлине кӑмӑллатӑр-ха? Вот палтус верный. Ку е вӑл пулла туяниччен сутуҫӑсем тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Туяннӑ пулла вара шӑнтма та юрать, вӑл та чылай вӑхӑт упранӗ. Камчатка пулли курава ҫитсе курас тӗллевлисене хулаҫум автовокзалӗ урамӗнчи пӗрремӗш Г ҫуртра хапӑл пулӗҫ.